وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, асгьабаланы хабарларындан 36-нчы асгьаба Саъд бин Аби Вакъкъас. Февраль айны 18-и, 2019-нчу йыл. Саъд Аби Вакъкъасны уланы. Къысгъача бу сыйлы асгьабаны гьакъындан бир дёрт-беш затны эсгерейик. Бу асгьаба бусурман болду. Къайтып, бары да сыйлы асгьабалар кимден таба бусурман бола эди кёбюсю? Абубакар асгьабадан, радияллагьу ангьу. О саялы Абубакар асгьабаны иманын мизангъа салып, оьлчевге салып, ва савлай умматныкин бир якъгъа салса, Абубакарныки оьтер эди деген. Неге? Лап динге гюч бергенлер бары да Абубакар асгьабадан таба деп къойсанг да ярайгъан кюйде. Уллулары. Олар этген бары да зуваплар кимге бара? Абубакар асгьабагъа да бара. Сонг Саъд бин Аби Вакъкъас санавда бусурман болгъанланы арасында уьчюнчю адам эдим деп кёп айтып, шону сююне эди. 7 гюн къалдым мен бусурман болгъан сонг уьчюнчю адам кюйде деп айта. Шону булан бусурманланы, ислам динни уьчден бир пайы кюйде деп айта. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ана ягъындан агъам деп айта эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Муна гьана мени агъам, шулай агъасы бар, магъа гёрсетигиз», — деп айта эди. Бу уллу сююнч хабар, Пайхаммар муну гёрсетип къуванар йимик агъасы бар, сююнмеге. Сонг да бу Саъд дуасына жавап берилеген адам болгъан. Дуа этсе, жавап бериле болгъан. Муъмин адамны караматларындан, бир де устаз болмаса да, шайых болмаса да, Аллагьу Таала караматны булай адамлагъа берип де бола, Аллагьны ёлунда юрюйген. Бир де Аллагьны янында гёрюнеген валилерден, устазлардан эсе, гёрюнмейген яшыртгъын устазлар болуп бола, Аллагь билеген, Аллагьны да, оьзюню де аралыгъы гючлю болгъан. Дуасына жавап берилме, о да уллу караматдыр, дей. Сонг да биргине бир адам оьзюгер Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам, ат окъну бек окъ атагъан адам болгъан, бек гючлю. «Атам да, анам да сенден къурбан болсун», — деп айтгъан. О Пайхаммар оьзюню атасын, анасын къурбан болсун деп айтып къоймакъ, о да бек уллу разилик огъар. А Пайхаммарны разилиги, о Аллагьу Тааланы разилиги, шексиз. Пайхаммар сюе буса, Аллагь сюе. Сонг да шу Саъд бин Аби Вакъкъас биринчилей ислам динине окъ атгъан адамдыр деп айта. Окъну Аллагь учун, дин учун дав башлангъан заманда биринчи окъну атып ургъан адам. Биринчи капирлени къанын тёкген адам. Ва оьзю биринчилей оьзюнден къан тёгюлген адамдыр дей. Аллагь учун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген бугъар: «Аллагьумма саддид рамятагьу», Аллагьым, муну урагъан огъун тюз эт деген. Тюз тие ургъан заманда. Бир де атгъан заты тиймей, гьавагъа гетмей болгъан. Дуасы Пайхаммарны бошуна къаламы? «Ва ажиб даъватагьу», ва муну дуасына жавап бер деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, айтагъан сёзлерибиз де тюз болуп, этеген ишлерибиз де тюз болуп, дуабызгъа жавап берилегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Бир керен бир межитде бу гёрген бир адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабаларын сёге. Али асгьабаны, Талгьатны, Зубайр асгьабаны, оьзлеге Аллагьны разилиги болсун. Бу ачувлангъан: «Сен не билесен, о Пайхаммарны асгьабалары Пайхаммаргъа кёп янында табулгъан къыйынлы вакътилерде. Балики, олагъа Аллагьу Таала рази болуп, не сюйсегиз этигиз бугюнден сонг, мен сизден гечдим деп айтгъан буса, не билесен, аста къой», — деген. Пайхаммарны асгьабаларына айыплары бар буса да, тийме деген. Шолай бола, масала, кёп къадилени гьакъындан сёге буса да айтасан: «Я, гьари, къой шо къадини, аз оьлюгюзюн жувгъанмы шо? Маслагьатгъа гелгенми аз? Къадини гьакъындан яман артындан сёйлеп турмасагъыз, дагъы зат ёкъму? Лап яман адам шо къалдымы? Айыпсыз адам ёкъ чу». Гьатта гёресен, асгьабаланыки де болгъан, такъсырлары болмайгъан адам ёкъ. Ол заман Токътамай болгъан о адам. Саад айтгъан: «Сен токъта», — деген. «Токътамасанг, мен сагъа дуа этемен», — деген. О заман о бирден-бир мысгъыллагъан: «Я, сен мени къоркъутамысан, энни пайхаммар болуп алгъанмысан мени дуа булан къоркъутмагъа? Уллу шайлы адамгъа санаймысан сени?» — деп, шолай сёйледи. О заман Саад гётерип къолларын да, олар эшитеген кюйде дуа этди: «Есим Аллагь, шу адам сени янынгдагъы пайхаммарны асгьабаларын сёкдю. Сен шу адамлагъа разимисен? Шу адамланы сёкмек сени ачувландыра буса, Аллагьым, сен шунда бир дарс гёрсет дагъы, бир аламат гёрсет, къалгъанлагъа да эс тапма зат болагъан кюйде». Аз заман да гетмей, шо жамаат тозулгъунчагъа бир ожакъдан бир къутуруп тюе чыгъып, шу адамланы арасына чабып гелди деп айта шо тюе. Бир затны излеген йимик, баласын излеген тюе нечик бола? Шу излеп, шу адамны табып, уьстюне тюшюп, таптай, таптай, таптай туруп оьлтюрдю дей. Ана гьана, асгьабалагъа тийген адам булай бола. О пайхаммаргъа тиеген адамлар, ислам динге тиеген адамлар, Аллагьны Къуран каламына тиеген адамланы Аллагьу Таала бир аз заман къойса да, Аллагь узакъ къоймай огъар. Гьали оьзюню гьакъындан бираз хабарлайыкъ мунда. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Мен инсангъа васият этдим оьзюню ата-анасына яхшы болмакъ булан». Нечик ата-анасы ону, айрокъда анасын эсгере Аллагьу Таала, къыйынлыкъларда чыдай туруп, гьар тюрлю 2 йылны оьтгере деп айта. Шолай инсангъа васият этдик. Биринчилей Аллагьгъа шюкюр этмеге, сонг ата-ананга шюкюр этмеге, магъадыр къайтагъан еригиз. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Эгер шо ата-ананг, нечакъы сен яхшы болсанг да, олар сагъа Аллагьны ёлундан тайдырмакъ учун яман болса, сен олагъа тынглама дей. Тынглама дей, олар булан явуш демей, олагъа эрши сёз сёйле деп айтмай. Тынгламай къой. Тек ташлап къой деп де айтмай. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Не болса да, къара, Аллагьны динин юрютме деп ябуша. Бар олай ата-аналар да, ёкъ тюгюл чю. Шо вакътиде де сен ата-ананг булан яхшы бол дей. Намаз къылма деп ябушагъан атанг буса, ташлама ихтиярынг ёкъ. Сен шогъар, сен болагъан яхшылыгъынг, Аллагьу Таала айта: وصاحبهما في الدنيا معروفا. Дюньяда сен сени борчунг эт. واتبع سبيل من أناب. Амма тутагъан ёлунг Аллагьны пайхаммарлары тутгъан герти ёлун тут. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Сонг барыгъызны да къайтагъан еригиз магъа деп айта Аллагьу Таала. Гьар ким не зат этген буса, онда Аллагьу Таала салажакъ. Гьали биз алда охудукъ тюгюлмю, алдагъы хабарларда, сен бусурман болдунг алда этген яхшы затларынг булан бирче деген эди гьадисде тюгюлмю. Гьали капир адам бусурман болса, бары да этген яман затлары гечилип къала. Гьали 40 йылдан бусурман болду, 50 йылдан, намазларын да тёлемей, зина этген, оьлтюрген, урлагъан, бар заты гечилип къала бусурман болмакъ булан. Амма этген яхшы затлары, садагъа этген, кёмек этген, арив сёйлеген, оланы Аллагьу Таала къоша деп айта. Субгьаналлагь, яман затлардан тайдырып, Аллагьны чомартлыгъына къарагъыз. Муна шолай, ата-ананг капир буса да, муна шу бек тарыкъ зат бизге. Биревлер гьали не эте? Сакъал къояман деп, ата-анасы булан не ерлеге чыгъа. Аллагьу Таала не дей? Ябушма дей. А яхшы кюйде болгъанчагъа сенден болгъан яхшы затны этип тур дей. Сакъал сюннет зат. Ону лап гиччи этип къойсанг да, Аллагьу Таала сагъа огъар гюнагь язмай. Кёп алимлер де бар, сенден кёп динни де яйып турагъан. Гёрюп турасыз чы. Бар затны да билеген, гиччи сакъал къоюп къоя. А сен олардан да яхшы болуп, шу зат саялы ата-анангдан къырылма зат ёкъ чу. Ончагъа да бек Аллагьгъа бакъгъанмысан, тагьажжуд намазлар къыламысан, ратибатлар къыламысан, ончагъа да сен пайхаммарны суннатын юрютемисен. Алайса сен бир понт сен этеген зат. Сен герти Аллагьны сюемисен, янгыз о сакъалда тюгюл. Илму охуймусан, Къуран охума билемисен, гьарп айтма билмейсен, оьзюнг буса сакъалынгны уллу, ончагъа да уллу гёрюп, ата-анангдан эришесен. Аллагьу Таала айта: «Гьар ким не этгенигизни барын да хабарлажакъман». Бу аятлар, бу Саадны гьакъындан биз эсгергенибиз, Саад бек анасына яхшы адам болгъан. Амма анасы шу оьзюгер бек яхшы экенин билип, шо ягъындан таба шуну къыйнагъан ислам динге. Гьар кимни биз билебиз, ислам динде гьар кимни гьар якъдан къыйнагъан. А муну Аллагьу Таала сынагъан анасыны ягъындан таба. Анасын бек сюе болгъан, анасы буса динге къаршы болгъан. Бек юреги ачыта болгъан, бек къыйнала болгъан анасы этеген затлагъа. Бу, гьали биз хабарлагъан заманда, мунча затны айтгъанда, эсигизге гелме бола, бир 50 йыл, 60 йыл болагъан гиши болгъан да, 40 йыл болагъан, 18 йыл болагъан яш болгъан. Шунча биз айтгъан чакъы зат, 18 йыл болагъан вакътисинде бусурман болуп, сонг гёрсетген оьзюню гертилигин. Бир де бу Саад бин Аби Ваккъас жагьил яшлар къошулагъан йыбавгъа, бош юммакъдан арек болгъан. Гьатта оьзю бусурман болгъунча алдында бек ишни гьайын эте болгъан. Шо окъны уьстюнде болгъан. Арив окъар этип, арив жаялар этип, бир оьзю бир затгъа онгарылагъанда йимик, атма да онгарылып, атышма да, шо оьзюню иши болгъан бусурман болгъунча да. Бек бу жагьил улан оьзюню халкъы ханчагъа къуллукъ этегенине ошатмай эди деп айта. Бугъар бек рази тюгюл эди. Бир гюн Аллагьу Таала сюйдю инсанланы сыйламагъа, оьзюню сыйлы пайхаммарын йибермеге, Мугьаммад, Абдуллагьны уланы, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къуран аятлар да тюшюп, шо Саад эшите, ола, бир пайхаммар бар, динге чакъыра деп. Шо кюйде шу Саад бин Аби Ваккъас, булай уьчюнчю адам болгъан деп де айтыла, дёртюнчю адам болгъан деп де айтыла ислам динде. Муну гёрген тюшюн хабарлажакъбыз. Аллагьу Таала нечик бир-бир адамланы тюшюнде аламатлар гёрсете. Тюш де пайхаммарлыкъны 40-дан бир пайыдыр деген. Ай, гьали пайхаммарлыкъны гьар айрыча затлар боламыса, бир пай тюш деп айта. Бизин пайхаммар да башлап тюш гёре болгъан. Тюшюнде гёрген зат эртен бола болгъан. Шо да бир Аллагьгъа ювукъ болмакъны аламатларындан бири, башлап тюшлер гёрме башлайсан. Устазланы гёресен, пайхаммарланы гёресен, я гьажда гёресен оьз-оьзюнгню. Муна шолай аламатлар сагъа сени ёлунг тюз экенин гёрсетме башлай Аллагьу Таала, эс тапсын. Дагъы мунда бек къоччакълыкъ да бар эди, иттилик де бар эди. Тухумлугъу да асил тухумдан эди. Къайсы жагьил уланны артына тюшюп бирче юрюсе де яхшы кюйде. Уллу яхшылыкъ, уллу сююнч сени къурдашларынг яхшы болса. Амма къурдашларынг яман болса, о яман къурдашларынг сенден сююнемисе, сен бил, сен де яман ёлдасан. Амма яхшы адамлар, олар, юртну къадиси сенден сююнемисе, юртну устазы сенден сююнемисе, юртну алимлери башгъа сенден сююнемисе, сен бил, сенде яхшы хасиятлар бар. Яман адам яхшы адамны сююп битмей тейин алда. Оьзю йимик адамланы сюе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде де айтгъан: «لا تصاحب إلا مؤمنا». Сен ёлдашлыкъ этип айланма, къурдашлыкъ этип, муъмин адамгъа тюгюл эсе. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Сени ашынгны да ашамасын Аллагьдан къоркъагъан адам тюгюл эсе деген. Онда кафеге барамысан ашамагъа, тавукъ ашамагъа, бир алкашны, яман юрюйген адамны алып барма. Сен огъар аш ашатарсан, онда баргъан тавукъ ашатажакъсан. О сагъа агъу ашатажакъ. Нечик агъу? Иманынгны бузагъан, яда телефондан бир яман затны гёрсетежек, яда бир яман хабарны хабарлажакъ, ондан сагъа къутсузлукъ геле. Я мен гелмей деп айтып боламысан? Сен, пайхаммар айта тура, сен ёлдашлыкъ этме дей. Неге айта дагъы? Шондан ал-муъмин, булай хасият урлавуч дей. Адамны хасияты урлай. Шу аврув аврувдан гёчегенде йимик, инфекциялар шолай урлай. Гьали къояйыкъ, оьзю хабарласын бизге болгъан затны, тюшюню гьакъында. Саад айта, 18 йыл болагъан яш, муна гьана къайсыбызда да бар муна арабызда. «رأيت في المنام قبل أن أسلم». Мен бусурман болгъунча алдын уьч гюн алда гёрдюм тюшюмде деген. Мен бир «كأني غارق في ظلمات بعضها فوق بعض». Бир къарангы сувда батыламан. Энишге багъып батылып бараман сувну ичинде. «وبينما كنت أتخبط في لججها», шу сувну тюбюнде бир къайда багъып барагъанны билмей батылып турагъан, «إذ أضاء لي قمر», бир ярыкъ ай гёрюндю деп айта, ярыкъ берген магъа. «فاتبعته», шогъар багъып юрюдюм дей. «فرأيت نفرا أمامي», шонда мени алдымда бир адамланы гёрдюм дей. «قد سبقوني», менден эсе алда шо айгъа етишген дей, сувну тюбюнден таба барып. «رأيت», кимни гёрдюм? Шонда гёрдюм Зайд бин Гьарисаны, асгьабаланы биз алда хабарладыкъ. Зайд бин Гьарисаны. Пайхаммар оьзюню уланым деп айтгъан улан. «وعلي بن أبي طالب», Али асгьаба. وأبا بكر الصديق, Абу Бакр асгьаба. Уьчюсю де шону. Гьали бу бусурманлыкъдан бир затдан да англаву ёкъ чу гьалда муну. فقلت لهم, мен олагъа айтдым: منذ متى أنتم هاهنا؟ Къачандан берли бу ерге гелип етишгенсиз сиз деп. فقالوا, олар айтды: الساعة, аз заман болады. Яни бусурман болгъаны кёп болмай чы оланы. Гьали бу бусурман динден затдан англаву ёкъ гьалда. ثم إني لما طلع علي النهار, гюндюз болгъан заманда, بلغني, магъа хабар гелди, гюндюз геле тура, أن رسول الله, Аллагьны элчиси бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абдуллагьны уланы Мугьаммад, ислам динге яшыртгъын чакъыра деп хабар геле бугъар. Тюш гёре гече, эртен хабар геле. فعلمت, мен билдим, أن الله, Аллагьу Таала магъа яхшылыкъ сюйгенни. وشاء أن يخرجني بسببه, шо себепли мени Аллагьу Таала шо къарангылыкълардан, шо ай бар эди чи ярыкъ, нургъа чыгъарма сюе деп юрегимде токъташды. فمضيت إليه مسرعا, яшыртгъын чакъыра деп эшитген сонг, алгъасап шону янына бардым. حتى لقيته, мен огъар ёлукъдум. في شعب جياد, Макканы бир тавларыны арасында бир якъгъа тайгъан. Неге? Яшынма тарыкъ бир башлап, гьар ишни этеген заманда аста-астаракъ этмесе, бирден этемен десенг, ябушагъанлар кёп бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам экинни намаз къыла тура эди. Беш де намаз борч болмагъан чы. Гьали экинни намаз дегенде эсине геле алып бола, бу биз къылагъан дёрт ракаат экинни намаз деп. Башлап намаз къыла болгъан эртен эки ракаат намаз, тюшден сонг бирдагъы эки ракаат намаз. Шолай ахшамгъы намаз къыла болгъан. Дагъы Пайхаммарны янында бусурман болдум. فما تقدمني أحد سوى هؤلاء النفر. Гертиден де къарасам, шо Пайхаммарны янында, шо тюшюмде гёрген йимик, Али асгьаба да бар, Зайд бин Гьариса да бар, Абубакар да бар. Ай, шо гёрген тюшю герти экенин дагъыдан-дагъы токъташды. Гьали хабарлай бу дагъы да, анам билди дей мен бусурман болгъанны. Бек анамны ачуву чыкъды дей. وكنت فتى بارا بها محبا لها дей. Мен бек анама яхшы адам эдим. Яхшыдан къайры бек сюйме де сюе эдим. فأقبلت علي تقول, анам башлады магъа айтмагъа дей. يا سعد, гьей Саъд, ما هذا الدين الذي اعتنقته؟ Не диндир сен тутгъан? فصرفك عن دين أمك وأبيك. Анангны да ва атангны дининден де тайдырып тутгъан не диндир? والله, деп гьар затны айта туруп, Аллагь гьакъ учун, لتدعن دينك الجديد, шу янгы динингни сен къоймакъ къоярсан, яда не дер? Не деп айта? Яда урарман, яда къуваларман. Не деп айта? Ургъан да рагьат, къувалагъан да рагьат. Амма анасын сав кюйде оьле туруп гёрмек нечик бола? Не деп айта анасы? Ав, лап, неге, яхшы экенин биле чи, не еринден къоллай. لأدعن, яда буса мен لا آكل ولا أشرب, ашамайман ва ичмеймен, حتى أموت, оьлгюнче дей. Бу ерде ичи гюе муну, къыйнала. فيتفطر فؤادك. Оьзю анасы айтма да айта. Шо вакъти сени юрегинг ярылар дей. Неге, биле уланыны юреги ярылагъанын. Сюеген саялы. Ола оьлемисен, оьл деп къоюп гетеген вагьабист йимик улан буса, айтмас эди о сёзлени. Юрегинг ярылар, حزنا علي, магъа пашман болуп деп айта. ويأكلك الندم على فعلتك التي فعلت. Пашманлыкъ сени ашап турар шу этген ишинге деп айта. وتعيرك الناس بها أبد الدهر. Оьмюрюнгню узагъына халкъ да къоймас сени, эй, анасын оьлтюрген дей туруп айта туруп дей. Гьатта орамгъа чыкъгъан деп де айта ахырда. Орамгъа чыгъып, башын тарамай, ашамай, сувсап, я адамлар не болгъан десе, муна шу уланым Саъд этди дей болгъан. Къара, шайтан ончакъы да ону ичине гирген. О улан анасына бирден-бир яхшы болса тюгюл, бусурман болгъанда яман боламы? Шонча яхшы болса да, анасыны ичине шайтан гирген сонг, ону яхшылыгъы гёрюнмей. قلت, мен айтдым: لا تفعلي يا أماه. Анам, этме шу затны. Анам, этме шу затны. فأنا لا أدع ديني لأي شيء. Мен динимни бир затгъа да къоймайман деп. لكنها مضت في وعيدها. Болса да, дей, анам айтгъан сёзюнде табулду. فاجتنبت الطعام والشراب. Ашамай, ичмей, шо кюйде нече гюнлер къалды. فهزل جسمها. Чархы, къаркъарасы азды, сюеклери бошады, гючю битди деп айта. فجعلت آتيها ساعة بعد ساعة. Гьар сагьатда йимик гелип-гелип анама тилей эдим, дей. Анам, аша бир аз затны сама, анам, бир аз зат сама сув ич деп тилей эдим, дей. Болса да анам оьлме къабул эди шо мени ислам дининден тайдырмакъ учун. Валлагьи, не давда дав этмакъ да бугъар рагьат, не душман булан ябушма да рагьат, биз билеген чакъы гёрдюк нечик игит къоччакъ улан, амма анасы этеген зат, о кюйде ювукълары этеген зат адамгъа бек къыйын бола. Ят адам этеген зат, ят адам сёйлейген зат къулагъынг артда терлемей. Амма ювукъларынг, хоншуларынг, къардашларынг къыйнама башласа, о лап къыйын сынав. وتقسم, о заманда да ант эте эди анам, ألا تأكل أو تشرب, ашамажакъман, ичме де ичмежекмен деп ант этме башлай эди анасы. Яда буса сен динни къоярсан. Мен анамны гёрдюм, дей, оьлме, жаны чыкъма аз къалып турагъанын, осал болгъанын. قلت, мен огъар айтдым: يا أماه, гьей мени анам, إني على شديد حبي لك لأشد حبا لله. Анам, мен сени нечакъы бек сюйсем де, амма мен Аллагьны сюймеклигим магъа артыкъдыр, деди. Неге, о даимлик яшав. Гьали бирлерине сорагъан заманда, атамгъа этеген абурум, сыйым артыкъ болма тарыкъмы, магъа динни уьйретген адамгъа артыкъ болма тарыкъмы деп сорагъан заманда, сагъа пайдасы кимники кёп боламыса, шогъар этме тарыкъ деп айтды. Сагъа динни уьйретеген адамны пайдасы сен оьлген сонг да, ахыратда да гете. Амма атангны пайдасы оьсдюрген сонг, къабургъа гиргенде бите. О кюйде къайнатангны пайдасы къатындан айрылып алсанг бите. Охутгъан адамны пайдасы о битмей оьлген сонг да. Амма Аллагьу Тааланы пайдасы сагъа береген, Аллагьу Тааланы къараву о битеми сагъа? Аллагьу Тааланы къоюп, бу ерде гьали бугюн эки уллу дюньяда анангны рази этемен деп, пайхаммар агъасын рази этемен деп Абу Талип тилеген заманда, къой шу динни, халкъны сёйлетме, мени яман гьалгъа салма дегенде не деди пайхаммар? Агъам, мен сени сюемен, деди. Гёзьяшлары да агъып, пайхаммар гетип бара эди. Айтма да айтды: гьей мени агъам, деди, мени онг къолумну тюбюне гюнню салып, сол къолумну тюбюне айны салса да, деген, мен биревню хатири учун да бу Аллагьгъа динни чакъырмакъны къоймайман. Я оьзюм оьле алгъынчагъа, яда мени оьлтюргюнче, деди пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О заман Абу Талип пайхаммаргъа языгъы чыкъды. Бу айтгъан сёзлеге, бу динни нечик сюегенине, гёзьяшлары да акъгъанына къарап: гьей мени къардашымны уланы, деди. Бар, айт сюйгенингни, деди. Мен оьлгюнчеге сагъа мен зарал этме къоймасман биревню, деди. Гёремисен, бу бусурман тюгюл буса да, бу агъа булай айтды. Шолай Аллагьу Таала, я Аллагь, ону ахыратда бош къоймасын, я Аллагь. О Абу Талип ачыкъдан бусурман болмагъан, أشهد أن لا إله إلا الله деп. Амма бу бир вагьабистлер айтагъан кюйде, о жагьаннам агьлю, о капир деп айтмагъа биревню де, булай загьирде бусурман болмагъан деп айтсакъ да, муъмин болмагъан деп айтып болмайбыз. Муъмин деп айтагъан юрек булан Аллагьгъа инанагъан адам. Олайлар кёп бар болуп бола. Биз гёреген, олар бусурман деп айтагъан адам къыямат гюн капир болуп, мунафикъ саялы ичинден. Бусурман, намазгъа да гелген, ораза тутгъан, тек мунафикъ эди. Яда ахырда имансыз оьле къалды. О Аллагьу Таала кимни сюйсе женнетге гийире, кимни сюйсе чыгъара, жагьаннамгъа гийире. О саялы о юрекдеги затны Аллагьгъа къоябыз биз. Амма гёрюнюшде айтабыз, шу бусурман тюгюл деп. Амма муъмин тюгюл деп айтмагъа болмайсан деп айта. Адам, Аллагьу Таала, я Аллагь, ахыр билмейсен чи, нафасы нечик гете алагъанын ону. Ахырда бусурман болуп къаладыр да, Аллагьгъа иман шагьадат салып. Шонда айтды Саъд бин Аби Вакъкъас: «Мен Аллагьны кёп сюймеклигим ва пайхаммарны сюймеклигим артыкъ», — деп айтды дей, сени нечакъы сюйсем. Шолай исси сёзлени айта туруп, герти сёзлени айта туруп, ант этди уланы Саъд: «Ва валлагьи, Аллагь гьакъ учун, анам, лав кана лаки алфу нафасин, алфу нафсин, эгер сени 1000 жанынг бар буса, — деди, — сени аналар 1000 болуп, 1000 керен сен оьле болгъан бусанг да, гьариси айрыча-айрыча чыкъса да, мен шу динни къоймайман», — деди. Мени юрегимни ачытдырып, мен динден къайтараман деп ойлашамысан, мен къоймайман. О заман анасы уланы бек тутгъанын гёрген заманда англады, олар бу оюнлардан пайда ёкъ экен. О заман ашады ва ичди, нечакъы оьзю сюймесе де. О заман муна шу Къуран аятлар тюшдю деп айта. Муна гьана Аллагьу Таала бошуна тюшюрмеген. Эгер сени ата-ананг сени булан ябушса, сени Аллагьгъа ортакъчы тутдурмагъа, сен оьре оланы ёлуна таби болма ва олагъа сен яхшы бол. Шулай нечакъы да къыйын гюнлер болгъан Саъдгъа. Муну хабары дагъы да узакъдадыр. Пайхаммаргъа барып ант этген: «Я Расулаллагь, анам ёлгъа чыгъып олтургъан, киринмей, ашамай, тюклерин тарамай, не этейим?» — деп айтгъан заманда да Пайхаммар айтгъан: «Яхшы бол, тек таби болма». Ондан сонг гелип айтгъан шу сёзлени: «Анам, 1000 жанынг болса да, 1000 керен айрыча чыкъса да, мен динимден таймайман». Ондан къайры Саъд бин Аби Вакъкъасны ислам динге болгъан пайдалары санамагъа да кёп затдыр. Бадру къазаватда, масала, муну эркъардашы болгъан Умайр деп. Гьали бу 18 йыл битген эди деп айтдыкъ бугъар. Мундан да гиччи, гьакъыл-балигъ болмагъан, 14 йыл да болмайгъан эркъардашы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам давгъа чыкъгъынчагъа бу асгерге къарама башлай, къарай болгъан. Ким ярай давгъа, ким ярамай, не зат бар деп. Къараса, Умайр Пайхаммарны къарайгъанын гёрюп, эркъардашы яшынгъан. Пайхаммар оьзюню гёрсе, давгъа барма къоймажакъ деп. Къара булардагъы сюювге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп къалгъан муну. Бугъар айтгъан: «Гьей Умайр, сен гиччисен, къайт», — деп. О заман Умайр йылап башлагъан яхшы кюйде. Давгъа барма сюе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар къарап, языгъы чыгъып, муну йылагъанына бугъар ихтияр берди. О заман Саад да бек сююндю, эркъардашы да сююндю. Оьзюню гиччи иниси Умайргъа, къара, Аллагьны ёлунда оьзюню ёлдашы да, къардашы да къошулагъангъа сююне. Гиччи буса да, о алагъан зат уллу зат чы, Аллагьны разилиги. Ону хынжал гётерип болмайгъан кюйде эди оьзю де. Хынжалын боюнуна бир илагъан зат этип, огъар хынжалын шулай къап этип берди къардашы. Дав битген заманда Саад давдан къайтды, амма къардашы, гиччи къардашы Умайр шагьит болуп Бадру къазаватда оьлдю деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, булай Аллагьны сююп жагьиллей, Аллагьны ёлунда шагьит болмагъа бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Угьуд къазаватда, Угьуд къазаватны барыгъыз да билесиз, эшитгенсиз кёп. Гьамзат асгьаба оьлген оьзюнде. Бусурманлар кёп, бусурманлар, 70 бусурман оьлген шонда. Бусурманлар еринден тюшюп, алып тавдан тюшюп, артындан Халид бин Валид, капир вакътисинде бусурман болгъунча, кёп асгери де булан, бусурманлагъа чапгъын этип, бусурманлар чачылап, къайсы къайда барагъанны билмей, окълар геле артындан. Шо заман Саад этген затгъа къарагъыз. Радияллагьу ангьу. Пайхаммарны янында деп айта, 10 адам тюгюл эсе къалмай деп айта шо вакъти. Чачыла бусурманлар. Шонда Саад бин Аби Вакъкъас Пайхаммарны янында эди. Пайхаммар айта эди асгьабалагъа, атагъан окълары бар чы, шону Саадгъа беригиз деп айта эди. Шунчагъа да атгъан-атгъан тюз ура, тюз ура, алып гьар ургъанны тийдире болгъан Саад. Мушрикни тийдирме тийдирип, оьлтюрме де оьлтюре эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мугъар тамагьы чыгъып, муну арив урагъанына айтгъан о заман. Шо вакъти айтгъан. Ону гьана гьажгъа баргъанда гёрерсиз. Гьамзат асгьабаны къабурлары бар ерде, шонда эсигизге аларсыз. Шонда Пайхаммар айтгъан Саадгъа: «Гьей Саад, ат, – дей. – Ат, атам да, анам да сенден къурбан болсун», – дей. Шунчагъа да разилигин билдирип, оьзю Пайхаммар саялы шо ерде къоркъмагъан, тартынмагъан, къачмагъан, шолай капирлени токътатгъан. Къара, Пайхаммарны шо ерде оьлтюрюп болагъан ерден Аллагьу Таала шуну себеп этген якъламагъа шо ерде. Нечик уллу затдыр. «Ты мне жизнь спас», – деп нечик айта бирев бар. «Мен сагъа борчлуман», – деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар да айтмай боламы алгъыза? Ондан къайры Пайхаммарны агъасы деп даим Пайхаммар оьзюнден сююне эди буса. Гьали бирдагъы ерге гелейик. Ферслени даву, онда этген иши, муну къарагъыз гьали. Ферслени давун кёп эсгере болабыз. Бир гюнню ичинде 4000 бусурман адам оьлген. Шончакъы да уллу дав болду. 4000 бусурман. Неге, биз билебиз чи, оланыки 200 000, 300 000 адам бар эди. 4000 бусурман адам. Шонда Умар асгьаба юреги ярылып, къыйналып, шу асгерни башын мен тутуп чыгъаман деп тербенген. Халифасы бусурманланы. О заман бусурманлар айтгъан: «Я, сен бизин халифабызсан, сен башчыбызсан, кёп питналар да бар, сагъа бир зат болуп къалса, яйылып къалажакъбыз бирден-бир. Сен бизге сав кюйде тарыкъсан, башгъа адамны йибер», – деп, шолай Умар асгьабагъа мушавара, совет берген, мушавара берген. О заман Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, олар айтагъангъа гелип, жыйгъан асгьабаларын, сорагъан: «Кимни башчы этейим?» – деп. Гьариси сёйлей, гьар кимни сёйлей, ойлаша туруп, Онда Абдурагьман бин Авф, гетген жума хабарлагъан асгьаба бар эди чи, бай асгьаба. Шо айтды: «Мен тапдым, мен тапдым шо давгъа башчы болмагъа тийишли адамны». Я, кимни тапдым? Муна гьана Саад деп айтды. Саад бин Аби Вакъкъас, бугюн хабарлагъан шо асгьабаны айтды. Онда Умар асгьаба йиберген, саллай бары да шо бусурманлагъа яйылгъан. Ким не зат булан кёмек этип бола буса бусурманлагъа, къылыч булан, ат булан, яда оьзюню гьакъылы булан, яда гьатта назму айтып кёмек этип бола буса, гьали къара, биз мунда дарсда да назму айтдырабыз. Назму да адам бир юрегин ачагъан зат. Назму айтып, бусурманланы дамагьын чыгъарып, игитлик, къоччакълыкъ берип бола буса, шо да гелсин. Насигьат этип бола буса, шо да гелсин. Шонда Мадинагъа бусурманлар, къайда, не ерде бусурман бар буса, шунча яйылгъан бусурманлар жыйылып башлады деп айта. Ва шонда Саадны сайлады башчы болмагъа. Сонг къарагъыз Саадгъа Умар асгьаба айтгъан затгъа, радияллагьу ангьу. Барысы да айтды дей, олар Саадны айтгъан заманда, нече де разибиз шо Саадгъа, аслан къапланы деп. Ва огъар байракъны берип, Умар асгьаба Мадинадан гетгинче огъар айта, васият эте: «Гьей Саад, ла ягъурраннака миналлагьи ан къила халу Расулиллагь». Сени алдатмасын, сен Пайхаммарны агъасыман деп айтып, Пайхаммарны сагьибу Расулиллагь, ёлдашыман деп айтып. Къара, бары да халкъ бар ерде айта шу сёзлени. Фа инналлагьа азза ва жалла ла ямху саййиа биссаййии. Яман затны яман зат булан тайдырмай деп айта. Яман зат этсенг, бирдагъы яман этсенг, о да дагъы да къабат бола. Валакиннагьу, тек Аллагьу Таала, ямху саййиата бил гьасана. Яман этген яман затны яхшылыкъ булан тайдыра дей. Болгъанча яхшылыкъ этип турма къара деген. Бир яхшылыкъ этген булан, ону булан битип къалмай, ахырына ерли яхшылыкъ булан турмаса. Я Саад, гьей Саад, инналлагьа лайса байнагьу ва байна агьадин насабун илла таа. Аллагьны да, халкъны да арасында насап ёкъ, тухумлукъ ёкъ, къардашлыкъ ёкъ, Аллагьгъа ибадат булан тюгюл эсе. Фаннасу шарифугьум ва вадиугьум фи затиллагь. Адамланы абурлары да, тёменлери де гёрюнюшдеги Аллагьны янында барысы да тенгдир. Аллагьу раббугьум, оланы еси Аллагь, ва гьум ибадугьу, олар Аллагьны къуллары, ятафадалуна биттакъва, ким Аллагьдан къоркъа буса, шогъар гёре даражасыдыр деп. Ва юдрикуна ма индаллагьи биттаа, Аллагьны янында даражаны да алып бола ибадат этмек булан. Нечакъы къадини уланы бусанг да, алимни уланы бусанг да, кимни уланы болсанг да, пайда ёкъ, сен оьзюнг тюз юрюмесенг деп, шогъар бек тапшура. Неге? Бу уллу дав. Мунда къачып къалма ярамай, мунда тюз ишлемей къойма ярамай давда. Бек васият эте о саялы, сен бир де затгъа таянмай, адилли кюйде, менликде бола алмасын деп васият эте. Фанзур ил амраллази раайтан набийя. Сен, гьали пайхаммар ёкъ чу дюньяда. Пайхаммарны нечик гёрген эдинг сен? Шо ёлда тур, фа иннагьул амру, шо бизин буйругъубуз сагъа. Дагъы айтма зат ёкъ деп айтды. Неге, о да гёрген пайхаммарны, бу да гёрген. Сагъа онда олай эт, булай эт деп айтма зат ёкъ. Шу ягъындан англатып къойду. Аскер гетди. Шонда 99 Бадр къазаватда болгъан бусурманлар да бар. Шо кюйде Байату Ридванда болгъан 300 бусурман бар. Дагъы да Макканы алагъандагъы 300 бусурман бар. 700 асгьабаланы уланларындан бар. Бары да шо сыйлы, асил адам бар. Къадисия давгъа гирди. Ва ламма кана явмул гьарир. О ферислер булан биз айтгъанлай баягъы бир гюн, эки гюнден бите алмагъан дав, айлар булан къалгъан дагъы. Гьарирни гюню болгъан заманда деп айта. Гьарирни гюню деп не затгъа айта дей? Бусурманланы шунчагъа да савлай давдагъыланы гьалы битген, тавуш чыкъма гьалы ёкъ. Шолай гюн болгъан заманда дагъы бусурманлар шо вакъти гьали шуну ахырына гелмесе кюй ёкъ деп бир чапгъын этди дей шолагъа. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь деп бариси де къычыра туруп. Гьали биз зикр эте болабыз тюгюлмю, бирче къычырып, бирче Аллагьу акбар. Гьали бу вагьабист халкъ, бу бирче зикр этеген зат ёкъ оларда, гёрмегенсиз, гёргенмисиз бир сан жыйылып зикр этип? Ёкъ оларда. Муна къыйынлыкъгъа тюшген заманда бирче этилеген зат гючю кёп бола дагъы да. Ара-ара асгьабалар давгъа къыйын моментлерде не эте? Бирче бары да къычыра туруп, мин кулли савбин мугьаллилин мукаббирин. Мен гетген бир ерде бир дагъы керен айтгъан заманда къычырып эте дегенни, я къычырып этмек бармы дагъы деп, муна шунда сугьбатдагъыланы да бирисини башына гийирген шону. Бир ари. Мен огъар айтгъан эдим, бар. Муна гьана, мунда да айта тура. Тюгюнде мугьаллилин, سائحين. سائحين деген зат къычырай деген зат. Азын арапча англайгъан адамгъа. لا إله إلا الله، لا إله. Шо гюч булан, калимасыны гючю булан шо гирдик дей. Рустум, Рустум деп эшитгенсиз киноларда къарагъанларда. Шонда Рустумну башын бусурманлар копьёгъа салды деп айтды, чыгъарып, оьлтюрюп. Копьёгъа салып, башын гётерген заманда оьрге багъып, капирлер гёрдю башчысы оьлгенин. Оланы юреклерине къоркъув гирди деп айта. Къоркъув гирип, дав токъталып къалды. Капирлер, къара, башчысы оьлгенде дав токъталып къалды. А бусурманлар не этеди? Мугьаммад оьлдю, Мугьаммад оьлдю деген заманда дав токъталдымы? Бир давда Мугьаммад оьлдю деп хабар яйылгъан эди. Асгьабалар къычырды: «Мугьаммад оьлген буса, сизге бу яшав неге тарыкъ ондан сонг? Мугьаммад оьлген буса, сиз де оьлюгюз шо оьлген ёлда», — деп, шолай эди асгьабаланы ёлу. Шо вакъти бусурманлар деп айта, шо ферисагъа орам этип, арекдегилеге: «Мунда гел», — деп къоя эди. Гелип оьзюню башын сала эди, о башын гесе эди. Шончакъы да къоркъуп къалды дей. Мунда гел деп чакъырып, оьзюню къылычын алып, оьзюн уруп оьлтюре эди бусурманлар. 300 минг бар буса да, бусурманлар шо аз буса да, Аллагьу Таала оьр этсе, олар да оьр болгъан. Амма ондан тюшген малны, булай мал-матагьны, ону санавун айтмай къояйыкъ дей. Бай, бек бай пачалыкъ, бек байлыкъ гелген. Шолай Саад бин Аби Вакъкъас узакъ оьмюр яшады деп айта. Кёп Аллагьу Таала бугъар байлыкъ да берди. Кёп байлыкъ да берди. Гетген асгьабадай йимик огъар етишмесе де. لكنه, тек оьзюгер, бирдагъы бу затгъа къарагъыз, бу кёп затны бизин шу тарикъат агьлуланы ёлу, суфиланы ёлу тюз гелгени, муна бу вагьабиланы ёлу терс гелгени, муна бу асгьабаланы хабарларын билсегиз, сиз англайсыз. Оларда баракат деген зат ёкъ чу. Баракат алагъан зат, зияратдан зувап алагъан зат. Къарагъыз бу асгьаба этген затгъа. Оьзюгер оьлюм гелген заманда чакъырды дей: «Къайда мени тёшлюгюм?» — деп айтды. Бавукъ тёшлюгю бар эди. Айтма да айтды: «كفنوني بها فإني لقيت بها المشركين يوم بدر». «Шу опурагъым булан мени къабургъа салыгъыз», — деп айтды дей. Неге? «Шу опурагъым булан мен Бадр къазаватда дав этген эдим. Шо сыйлы топуракъда, сыйлы давда болгъан, уьстюнде болгъан зат да сыйлы бола экен алайса. Пайхаммарны уьстюнде болгъан зат олагъа сыйлы болмай. Бизге бола пайхаммарны уьстюндеги де. Къара гьали, асгьабаны уьстюнде давда болгъан зат да сыйлы бола экен. Сыйлы пайхаммарны уьстюнде болгъан опуракъ сыйлы болмай бола. Шонча сыйлы пайхаммарны уьстюнде болгъан опуракъ. О саялы биз гёребиз бир-бир адамланы, уллу адамланы, оьзлени гьажгъа барып гелген игьрамларын гёрсете бола. Муна 20 йыл бола шогъар дей. Билесиз, уллу. 15 йыл бола шу игьрамларыма дей. Шу игьрамларым булан гёмгенигизни сюемен дей. Неге? Сыйлы ерлерде болгъан. Огъар бирев сама айтып боламы, сен этеген зат авлиялыкъ, динде ёкъ зат о зат? Бола, биз динни англамасакъ, огъар айта муну. Сен айтсанг, муна гьана асгьабаланы ёлу. Шолай. Амма гьали не эте? Валлагьи, не эте гьали? Гьажгъа баргъанлар гёресиз чи. Минада шу башын юрюгендокъ, шу игьрамларын тёлю эни-къыйыны ташлап, шу тёбе болуп, ширкге батып. Шу Аллагьгъа ибадат этген заты. Биз неге айтабыз, зикру этилген ердеги сувда, чайда, емишде баракат бола деп? Шо ерде баракат тюше дейбиз. Я, о гьажда, Арафа тавда токътагъансан, Минада токътагъансан, о затларгъа баракат болмай боламы? Инанмайгъан адам, ихтияры бар. «وإني أريد أن ألقى بها الله عز وجل أيضا», — деген. Бу не деп айта? Мени шо опуракъларымдан гебинлеме де гебинлегиз, мен шолар булан Аллагьгъа да ёлукъма сюемен деп айта. Къара, нечик умутун узакъ этген. Шулай, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шу Саъд бин Аби Вакъкъасдан сююнгенде йимик, шу мажлисде биз жыйылып Аллагьны эсгерген саялы, шу Пайхаммарны сююп эсгерген саялы, бизин де Пайхаммар сюймеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Биз де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сююп, ону ёлун болгъан чакъы юрютегенлерден болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ذاكر. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.